Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 9 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros UN or dhaire Rohingyare dusára decót loi zaibor. NUG r PDF or hámla, militarir moot. Bangladecór hókumotor inkar, Rohingyare góilto nodibor. Bormar militari kaunsilor ain kanun decóittar perecanir mukabela. RSO r dhair kucíc, Mog bagi militari milibor inkar. Malaysiar hókumotor toiyari, bekanuni manúic dóribor kucíc. Amerikanor hókumotor modot, Yukreinor lorair saman. Bangladecór hókumotor toittiyar Prime Minister Doctor Muhammad Yunus de IOM or Director Abdus Sattar de IOM or dui nombor Director Mrs Fatema de Bangladecór hókumotor Foreign Affairs Mister Hussain loi mocora goijjé de íbar modé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de héndilla Rohingya ókkolore 2025 de 2024 or bútore third country dusára dec Amerika de héndilla tuangor dec ókkolor modé Rohingya ókkolore Bangladecór kemor bútottún loi zaibálla ham cúru gorí zailé kessú mabela ruká giyé de hálot loiyóre mumikká zoldi Rohingya ókkolore third country modé loi za ham cúru gorí zaibolla buli IOM r de héndilla UN r de Amerikar de zin Rohingya ókkolore loi zaibálla razi robot óiye de héndilla dec ókkolore aros goijjé de yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé Rohingya ókkolore Bangladecóttu third country dusára decót loi za ham cúru gorí zaibálla buli aros goijjé de yíanor fúañti yóna mumikká Rohingyar hálot ó becá becí hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. Myanmar National Unity Government, NUG r hókumotor Health Minister Doctor Zaw Wei Su torfóttun Mandalay hóde cóor yíanoré lussán no de héndilla torika loi hefazoti intezam loi loi zaibálla ar sóli rakíballa buli NUG r torfóttun aros goijjé. Military Council ókkolore PDF or torfóttun hámla gorí zaibálla buli NUG r PDF ókkole becá becí toiyarit lodde yíanor fúañti yóna Bormar decóitta ókkol héndilla Dhoin Koriyar modé foóñsai de hítara miliyóna PDF ore modot gorí de NUG re kanuni hókumot mani loibálla de NUG r PDF de hátiyar dóijjore dhai miliyóna military council loi hámla goijjé de íbat military 500 hañsé foijjonto mari félaiye buli yó NUG r Defense Ministry r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóna. Mumikká military hóde íba decór bútore táke de óile Bormar decór bútore becá becí lussánor mukabela gorí za foribó de yíanor fúañti yóna. Héndilla fulic military zimmadar ókkol zinda yó becá becí dóri faijjé buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Bangladecór hókumotor toitta Foreign Minister Hussain or torfóttun héndilla Arakan State or bútottún zulum háiyona Rohingya ókkol din bodin Bangladecór modé gólor gaidde héndilla Rohingya ókkolore mumikká zaga dibálla de modot goríbálla añárar torfóttun diya no zaibó ar Rohingya ókkolore góilto yó no diyúm buli hoi Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóna. Háfta ibár bútore 10,000 or uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót góillai de yíanor fúañti yóna. Bangladecór bútore becá becí Rohingya ókkol bari aiyé de yíanor fúañti yóna. Bangladecór hókumotor torfóttun Rohingya ínore modot de háiddo dibálla honó rasta nái de yíanor fúañti yóna. Rohingya ókkol aiyé de hínore rukíballa de héndilla Bangladecór BJP r hókumotor dhai yó becá becí dazonor de 17 uore foijjonto Rohingya ókkolore doriyattú wafes Bormar uzu théli diyé de hálot loiyóna Rohingya ókkol becá becí ferecanir mukabela gorá foredde yíanor fúañti yóna. Dec bidecót asé de Rohingya dhai miliyóna Bangladecór hókumotore hoi Rohingya ókkolore toitta zaga dibálla modot goríbálla aros gorón becá becí zoruri. Yían óiye de Dhaka report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun decóre farare thonore sóli rakí zaibálla, military power ore thikai rakíbálla buli kanun uggúa fas goijjé de íbar modé fottí zon noriyóna héndilla aiyé de yót generation ókkolóttun hátiyar loi dóri military fúañti modot gorí za foribó buli hoi hókum goijjé dé ibár modé héndilla military ye modot nogoríle ar military fúañti bol nodedde óile manúic lukai dé dár goiddé héndilla lot fadde óile dóriyaná ziyól mari kanunir torof action loibó buliyó military council or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na. Bormár bútore becá-becí manúic ókkol decór baire neeli zaibólla kucíc goríleyó héndilla zai nofaredde hálot na. Ar military ye bola zuri hátiyar dóradde ibár modé Rohingya de oinno koum de becá-becí zulumor hálotot mukabela gorá foredde yíanor fúañti na. Decóttu nosáadde híanoré bola zuri military ye hókum gorí hátiyar dóradde yían ekkán becá-becí decóttulla ekkán dhoor de ferecanir mukabela gorá foribó buliyó hoiyé. Yían óiye dé MRT report. Rohingya side or torfóttun lamba thaim foijjonto hátiyar dóriyena aiyé dé zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization hoó dé dhai ibá de military council óina duní dhair bútore lara hámla noóibolla razi robbot óiye dé héndilla mabela ókkol gorí aiccé buliyó double killing or hotá hoiyé zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé RSO hoó dé dhai ibáye Mog bagi dhai e loiyó miliyóna ham gorí zaibolla hotá tará hoileyó Mog bagi dhaiye RSO hoó dé dhai ibáre sáf gorí inkar goríyena aró RSO r uore Mog bagi dhair torfóttun hosúrbon diyé dé yíanor fúañti na. Mog bagi dhaiye yar age RSO loi ham goríbolla hoileyó ehónor thaimor modé Mog bagi dhaiye RSO re eddíka cáraiyena héndilla tará agor thaimor modé military lla ham goijjé dé héndilla sóbut asé buliyó Mog bagi dhaiye RSO hoó dé ibáye diyan no modé tháñ diyena solibólla kucíc goijjíla hálotor modé ehón luksanot foóñssi buliyó hoiyé. Yían óiye dé VOA Burmese report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor immigration fulicor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí Malaysia agagura héndilla bekanuni document, passport, visa, UN card sára táke dé héndilla manúic ókkol becá-becí dóriyena Bormát de héndilla dec asé dé héndilla manúic ókkolóre wafes foóñsai di zaibou buliyó Malaysiar hókumotor immigration fulicor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé. Aziya becá-becí manúic ókkol gireftar goijjé dé ér bútore Bangladec, Myanmar, Pakistan, Indonesia, India, Sri Lanka, héndilla aró atarafor decór manúic becá-becí asé dé yíanor fúañti na. Aziya dinor modé immigration fulicor torfóttun operation solaiyé dé ibár modé Bormár decót de Rohingya yó becá-becí dóra háiye dé héndilla hálot motafek zana giyé. Malaysia zobinor bútore asé dé manúic ókkolóttun húciyar tákon becá-becí zoruri. Yían óiye dé Malaysiar report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor Defense Ministry torfóttun muúmikká Russiar torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyé dé híin loi mukabela gorí faribólla buli Amerikar Presidentor hókumotor dhair torfóttun US dollar 250 millionor uore foijjonto kimot asé dé hédun larair saman ókkol di zaibou dé ér bútore drone, missile, théngari dé héndilla takotwar hátiyaror sis ókkol muúmikká Ukrainore foóñsai zaibor asé buliyó Defense Minister torfóttun elan goijjé. Russiar President Putinor torfóttun Ukrainor cóor Poltava hoó dé híyanor modé drone loi hámla goijjé dé ibár modé 70 zon, 60 zon foijjonto maincór moot óina aró becá-becí lacór bari aiyér buliyó Ukrainor hókumotor President Zelenskyr torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye dé Ukraine report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.